Five. Selamat datang kembali di channelku teman-teman. Jadi kita akan melanjutkan gameplaynya ini Home Sweet Home yang menyiksa kemarin toh. Itu sekitaran durasinya 15 menit. Jadi saya itu kurang mengeksplor karena ketakutan. Tapi sekarang mulai berani teman-teman. Jadi tidak ada kata-kata tapi-tapi. Oke, langsung saja kita ke in gamenya. Oke, jadi kita sudah ada di in gamenya. Kemarin itu disuruh cari crowbar. Tidak bisa. Tuh, tidak bisa ya, harus cari kick crowbar teman-teman. Cuma ini bakal lagi ya Allah. Tidak tidak bakalan. Kemarin lah sekedar flashlight. Hampir kak lupa. Kemarin sekedar informasi tuh teman-teman. Di sini sudah makin yang masuk deh. Jadi buka saja deh. Sekedar informasi nah teman-teman, kemarin itu di sini tadi masuk hantunya. Ini. Kemarin itu deh sudah aku ini main game tuh deh sakit sekali. Wih, kontrol. Oh, C. Pantasan tadi aku bilang kontrol, kenapa tidak mau nih? Cobeng. Oh, C. Ingat Kihen. Oh, ini dia. Apa ini? Apa ini bahasa Thailand nih, Cok? Tunggu aku baca teman-teman nah secara seksama dulu. Oh, jadi ini tuh teman-teman semacam kayak kalau punya quote orang yang benci kamu, bisa aku pakai ini apa kutukan kuku supaya orang yang benci kau itu bakal mending soiki begitu. Saya pikir nah ini kodong tuh ada tuh yang perempuan tadi yang jadi hantu korban gitu yang menghilang kemarin, yang menghilang 2 hari yang lalu teman-teman. Jadi mungkin dia pakai ritual seperti ini, tapi malah dia yang jadi hantu, bukan mereka. Atau sudah jadi hantu. Apa ini? Apa tadi itu cuy? Ada Tommy deh, biarin deh. Ini ada lagi darah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Oh, selamat datang lah. Oh, itu. Krobar. Nah, ini mini yang tadi ini dicari untuk membuka Q. Wih, matikan. C. Kudu belum pak, kudu mah. Astagfirullah, belum pak, siap kasihan. Muntah darah dia, astagfirullah. Iya, mundur, minggir kau. Tidak ada di sini orang, please. Tidak ada di sini orang, mundur. Buat aku ku. Shoo. Ini dibanting begitu saja. Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Please, lari, tidak mau mati, tidak mau. Cepat kok. Lah mana lagi, ya Allah, astagfirullah. Cepet. Kenapa ada buka pintu begitu lamanya? Cek. Allah Akbar, nggak bisa kecepatan. Apa itu? Astagfirullahaladzim, please kodong. Bisa nggak sih kayak bebas kayak begitu dulu dari genggeraman ini. Jadi sedikit dari informasi. Ini yang itu yang cewek tadi, itu yang hilang 2 tahun. Wah! Sampai batuk gue, Cok. Oke, apa itu? Tidak ada kejar dari belakang toh, sumpah ya. Weh, astagfirullah, astaga, bonekaan. Ngelek. Suara nangis. Sumpah baru sendiri kali di rumah. Sudah sebelah kiri lagi menangis, ya Allah. Sudah beda Apa itu? Apa ini? Kayak semacam usus. Bukan ucus itu. Ini kayak patung-patungan gitu. Ya Allah, sumpah atmosfernya itu kuat sekali, ya Allah.
Ngelek-ngelek. Gimana kak ini? Oh, apa ini? Oh, turun teman-teman. Aduh, pegangan tanganku cuy. Pegang kayak boneka tapi kakinya kepotong sama badannya. Iuh banget. Macam kayak ritual-ritual apa gitu. Apalagi ini, The Cherry Chains. Tuh, nah teman-teman ku baca dulu. Jadi ceritanya nih tuh, yang ini cewek yang jadi hantu juga gunakan gini patung untuk buat kih orang yang suka itu jatuh cinta sama dirinya, sama dikaitkan nih sama kuku tadi, sama rambut. Kalau misalnya kalian ambil rambutnya, kukunya, ya Allah, jauhkanlah saya dari hal-hal seperti ini. Santet. Intinya seperti itulah ya teman-teman. Gak tahu juga. Hilang lubangnya. Itu lubangnya teman-teman. Terus setiap kak mau buka pintu, ada tempat sembunyi. Baru kok dong. Baru kan baru keluar dari tempat bersemedi. Kenapa bukan itu lagi? Capek kak ini, capek kak. Sudah beda please, aduh. Sudah beda tidak capek ketunggu ya. Yang ku kejar-kejar kak deh. Walaupun jomblo-jomblo begini kadang ku kejar-kejar kak. Jangan. Masuk di ruangan sebelah. Di situ masuk. Sumpah ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Apalagi itu kodok. Tidak bisa lagi. Apa itu, Cok? Tidak bisa, kayaknya tuh harus lari. The door can be open. Apa itu? Weh, cari kayaknya fuse deh. Astagfirullahaladzim. Oh, bismillah kodong. Kayaknya tuh harus pakai ada fuse. Masukku saya tuh bisa nggak sih teman-teman, sumpah ya, kayak masukku tuh. Nggak sukanya saya game yang selalu dikejar-kejar. Mikir saya mau juga. Allah Akbar, apa nih bikin di situ? Kali main ini game. Ya Allah. Tidak deh. Sumpah ya. Dulu. Oke, jangan takut. Kalau takut, nggak bakalan selesai. Mana kah dia? Aduh. Cuma duluan deh. Oh, bisa dipik. Oh, Kutami. Sumpah.
Big hand. Hand. Please, jangan kudung kelihatannya. Kesana aku dulu, siu. Oh ya, nice. Apakah dia mau kemana tuh, ke toilet? Oke, dia mau ke sana, teman-temanku. Jangan aku balik belakang dulu, nah. Jangan aku balik belakang, lama masuk, ku tembak masuk kok. Ini tidak ada sih. Apa ini tab? Aku baca dulu nah, teman-teman. Oh, jadi setelah ritual yang terjadi, yang itu yang lakukan itu, ini cewek itu kayak langsung menghilang. Nah, sudahnya dia lakukan ritual, dia langsung menghilang. Dan sekarang sudah 2 hari lebih dia menghilang, teman-teman. Begitu. Ini apa ini? Tidak bisa. Pick dulu gak sih? Please. Oke, dia kayak ke sana. Insyaallah, Allah Akbar. Malah gua pencet keyboard gua yang di atas saking paniknya. Apa ini? Aduh ya Allah, gak ada dapat apa-apa lagi. Astagfirullah, sumpah itu ini nih kayak kemana itu kak, sumpah ya. Crawl dulu. Cepat. Ya Allah. Kemana sih, lewat mana? Oh, lewat situ dia. Tapi jangan dulu guys. Biarkan dulu lewat sini satu kali deh. Sumpah menegangkan sekali, harus sneaky begini. Sumpah full konsentrasi kayak ini, teman-teman, ya Allah. Lewat sini tuh dia. Ya Allah, astagfirullahaladzim, bawa cutter. Jangan dulu. Ayo please. Mau masuk ke sini doang, jer. Susah bener. Oke, C. Itu ada radio, jangan dulu. Kita langsung tiba-tiba Q. Sudah kuduga. Sumpah nafas gua berat, anjir. Bukan gua pelakunya, bukan gua anjir, bukan. Minggir kau. Bukan gue, sumpah. Masalahnya radionya nyala sendiri, gua bukan sentuh kok. Bukan gue, please, keluarlah please. Kamu tuh nggak berhenti ngejar gua gitu, kayak apa gitu. Kenapa lu ngejar gua kan oke. Apa dia masih? Jangan dulu. Kayaknya dia mau balik deh. Ya itu dia, kayaknya dia mau balik. Itu dia. Kakinya dia balik.
Ya Allah, Niki itu dia. Aku tahu itu kamu. Kamu, tapi kamu tidak tahu itu aku. Oke, oke, cepatku. Step, tap, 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 tap. Aduh ya Allah, ini tuh sneaky-sneaky-nya tuh begitu takut banget Kak, guys. Jangan sampai dia melihat ke sini tuh. Ah, episode bakal panjang episode kali ini. Dibaca. Please, jangan dulu ke situ dong. Minggir kok. Please, beda ya. Please beda, jangan kudung ya. Please beda, please. Cek, oke. Please. Oke, Beda. Cepat kok masuk, Kenapa ini? Apa ini? Total mail amulet tidak ada. Ini kayak semacam gelang. Kayak ini nih, lobet guys tadi. Sorry. Ini ada semacam gelang dan itu kayaknya mungkin akan kejar, jadi siap-siap Kak. Tuh kayaknya ada ini kejar-kejaran ini teman-teman. Jadi yuk. Cepat kowe. Cek. Shift. Allahu Akbar. Cepat kok lari. Cepat kok. Wih. Wih. Lari ku cepat. Wih, kenapa begitu? Lari. Oh, mama menyalahkan crowd enter. Apa yang terjadi teman-temanku sekalian? Wow. Lah, Hey Tim, it's Dew. What's up with you, man? I ya, haven't seen you in ages. Hope you're doing well. ya, Call me back so I know you're not dead. deh. Apa yang terjadi nih? Lah, gue dari sini. Apakah ini cuma mimpi? What? Apakah ini cuma mimpi? Oh, ini rumahnya. Nama gue Tim. Gua nggak ada bayangan. Nama gue Tim, teman-teman. Ini nggak bisa. Itu apa? Cek. Kaget banget, kirain apa? Siapa ini? Ada foto, potongan foto. Seperti biasa, kita tidak ada pantulan ini. Oh, sepertinya. Banyak alkohol di sini. Kaget gua. Ini kayak semacam. Oh, nama gua Timnya. Ingat ya guys ya. Apa ini? Daily report. Gua baca dulu temen-temen. Jadi ini semacam kayak laporan polisi tapi contact of list people can whoop. Maksudnya contact list of people of Jane. Kayaknya tunggu.
Jadi itu orangnya belum ditemukan sampai saat ini. Tapi ini senternya di bawah. Gue takut gitu loh. Oh ini dia. James diary ini diarinya James. Kita baca dulu nanti aku baca dulu lagi teman-teman. Jadi kayak dia semacam bermimpi gitu. Dia merasa seperti aneh teman-teman. Jadi tapi itu kayak seperti nyata sesuatu atau seseorang yang selalu ngikutin dia sepanjang malam. Dan itu membuatku stres, merasakan sakit yang sangat begitu nyata sehingga sampai kayak ngambil hidup gua. Tapi aku berusaha untuk keluar dan melihat cahaya. Maksudnya itu kayak dia masih ada harapan lah gitu. Tapi selain itu dia tidak bisa mengingat apapun. Seperti itu. Apa yang terjadi sama Jen? Apa yang terjadi guys ya? Gua nggak tahu juga. Ini kayak nggak ada hello, tapi gua nggak mau klik dulu. Kita coba obscure semuanya atau kita klik dulu ya. Hey, Tim. It's Dew. What's up with you, man? I Oh, haven't seen you in ages. Hope you're doing well. Call me back so I know you're not dead. oh, panggilan putusnya itu guys. Jadi kayaknya tim ini nggak pernah keluar kamar. Lihat saja ini dia minum-minum. Atau dia stres ya. Oh karena mungkin si ceweknya ngilang. Apa sih dia? Gimana nih? Gua nggak ngerti nih teman-teman. Apa yang sebenarnya terjadi dengan Jane? Nah tuh, ini ada benang merah. What happened ini? Apa yang bisa saya klik lagi? Kita nggak bisa lari. Nggak ada yang bisa diklik kah? Tidak ada. Gua harus ke kamar gua. Ini dia foto-fotonya ini. Waduh, ngulek. Gua takut jump scare nih teman-teman. Ceweknya kenapa ya si Jen? Oh ini nih. Oke, jaringnya Jens lagi. Oke, mari kita baca. Gua baca dulu. Jadi ceritanya dia akan berbagi sesuatu. Hari ini adalah hari terbaiknya Jen sejauh ini. Kenapa? Karena dia akhirnya mendapat rumahnya dia sendiri. Dan gua sebagai tim itu sangat bersemangat. Dia bekerja keras, dia menabung untuk rumah ini. Dan tim juga selalu berkata bahwa ini adalah hadiah pertama dia ketika dia menikah nanti ya. Jadi bukankah ini adalah hal yang manis? Terima kasih banyak tim. Aku sangat mencintai kamu dari apapun gitu. Widih, so sweet juga sih Jens ya. Jadi ya begitulah. Gue juga sudah baca teman-teman. Ada apa ini sebenarnya? Wait, sebelum gua masuk, apakah ini bisa dibuka? Bisa dibuka. Ini bisa gak dibuka? Open Jens. Oh nggak bisa. Jadi kayaknya Jens ini lari dari rumah gitu atau gimana? I don't have a clue. Apa ini? Nggak adakah lagi yang bisa gua interaksi? Ah, itu dia foto-fotonya Jane sama si tim ini. Nggak bisa ya? Oh ini dia. Oh gambar Jane. Wah ini apa? Nggak ada. Tap. Ya seperti map. Maksudnya map ini siapa tahu ada sesuatu gitu yang tersembunyi. Kalung. Ini kalung apa gimana? Ini ruang makan kah? Ada sofa. Di situ ada. Nanti deh kita cari. Q dulu. Apa yang harus kita cari di sini teman-teman?
Gua nggak ada bayangan teman-teman. Ternyata gua hantu. Apakah gua hantu? Gua nggak tahu. Nggak tahu ini teman-teman, sumpah. Apa yang harus kak? Itu ada map ya? Kayaknya ada sebuah ruang, ada ruang tamu. Begitu. Tiba-tiba ada hantu begitu tuh. Ini kayaknya ada obat-obatan. Ada yang kelewat ini, tunggu wait. Ternyata guys toh baru putar-putar keliling-keliling, ternyata ini di sini kuncinya. Mana saya tahu di sini kuncinya. Taga ya Allah, musik saku itu. Bagaimana aku tahu? Ada tadi maps, ada memang maps, tapi aku tahu bilang di situ. Bateku keliling tadi sampai koci-oci di situ, lubang buaya tidak ada. Keluar bahasa Mangkasarku lagi. Capek sekali kak cari. Oh, kamarnya Jen ini. Deh, Oh, Tim, what are you doing here? What are you doing up so late? Oh, I'm just writing. Oh, yeah? Can I take a look? No, Iya, it's bisa keluar. private. Get out of here. Oh, ini pacarnya Okay. dia, pacarnya. Well, it's time for bed. Dia kayak ngeliat masa lalunya Is that gitu loh. Shane's diary? Oke, gua baca lagi teman-teman. Jadi kayak dia merasa kayak ada yang salah. Aku melihat ini sebenarnya nggak seharusnya di sini. Aku membiarkannya terjadi dan suatu waktu aku berpikir bahwa ada seseorang di rumah. Terkadang gue merasa aku selalu diawasi dari berbagai arah. Itu membuatku takut berada di sekitar lemari. Maksudnya dia selalu takut kalau dia ada di tangga sama di dekat tangga sama di dekat lemari. Aduh, kamu tidak bisa melakukan hal yang baik, Jen. Baik-baiklah tim ya. Bisakah aku berbicara dengan diriku sendiri? Ini sangat aneh. Tim tidak pernah pulang ke rumah. Dia tidak ingin berkencan lagi jalan-jalan denganku. Tidak ada lagi alasan untuk kita pergi keluar. Kita harus selalu berdoa. Kita selalu harus berdoa untuk membuat karma yang bagus. Siapa tahu itu ini kan, siapa tahu. Wait, tadi ada masalah. Siapa tahu itu akan membuat sesuatu yang beda. Sedih ya jadi Jen. Ada diary lagi, ya Allah, banyak banget. Diary Jen ini cerita kalau dia itu takut di rumah sendirian karena ada suara-suara yang gak enak gitu. Jadi ada yang suara TV-nya rusak, kayak suara statis gitu. Jadi dia kayak takut gitu. Cue dong. Ini ada tali lagi mengarah keluar. Wah, jembatan. Jadi dia takut jembatan gak tuh ini nih. Oh, ini ada benangnya. Ini benangnya mengarah ke sini. Tuh. Nah, ini nih. Shane? Balik lagi. Baru kita dikasih napas, balik lagi kita. Oke teman-teman, baiklah, sampai sini dulu kita perjalanan kita home sweet home. Kayaknya perjalanan kita masih jauh. Ayo temani saya teman-teman. Berikan saya semangat untuk melewati kehororan home sweet home ini. Katanya home sweet home. Mana yang manis? Oh, tujuannya buat home sweet home teman-teman. Jadi kan mereka tuh kayak ada sesuatu yang buat mereka tuh kayak nggak deket lagi gitu. Jadi mereka ingin
Gimana sih caranya buat bikin keluarga gue kembali harmonis gara-gara si Tim ini terlalu sibuk sama pekerjaannya. Sampai-sampai Jennya nggak ada, nggak tahu hilang, diculik, karena selama dia sendirian di rumah, dia tuh merasa ada keanehan di rumahnya. Seperti selalu dia ada yang awasi. Oke, mungkin sampai situ dulu pertemuan kita kali ini. Sampai jumpa di next video. See you. Full fight.